On connaissait en politique les faux électeurs, les emplois fictifs, mais pas encore les candidates imaginaires. Lucien Terragnolo, candidat au municipal de Forbach pour le parti de Marine Le Pen. Mais la brune là, que vous voyez à ses côtés, bah, personne ne l'a jamais vue à Forbach, pas même en France. Et c'est logique puisque cette gentedame vient d'une banque d'images anglo-saxonne, Adobe Stock. Vous pouvez acheter sa photo pour, je vais la regarder, hein, 63,99€. Il y a une fille à Forbach dont la photo a été mise sur l'affiche qui n'est pas très contente parce que c'était une banque d'images et elle va porter pas, plainte. Je vais vous dire, je ne sais absolument pas ce qui est passé par la tête de ce candidat, mais là j'avoue que je reste estomaqué par ce choix de communication. Estomaqué par ce choix de communication. Clip qui fout les frissons. Ce clip, vous le trouvez sur le site web du FN. Le voici. La France est belle. Protégeons-la. Et voici la France du FN Paris et son moulin rouge du rafting. On voit La Rochelle, un voilier au large de la France. Une petite fille qui court dans les blés en France. Un couple qui s'embrasse sur une plage de France. La France est belle. Protégeons-la. Elle est belle, la France, dans le clip du FN de Marine Le Pen, hein ? Cette image du couple qui s'embrasse sur une plage, nous l'avons retrouvée sur la banque d'images. Voici le lieu. C'est marqué là. C'est en Afrique du Sud. La belle forêt ensoleillée dans les Alpes françaises, me direz-vous. Bienvenue en Russie. C'est marqué là. Les joyeux Français qui font du rafting, ce sont des Espagnols joyeux. Et ça se passe en Espagne. Le beau voilier français est en fait un voilier grec. C'est marqué là. Oh, qu'elle est belle, cette rivière française. Elle est en Suède. La belle plage française que le FN a montrée à ses militants, c'est beau la France, hein. On l'a retrouvée dans le générique d'une télé-réalité slovaque de cul. Elle est belle la France, hein. La France du FN. Je reste estomaqué par ce choix de communication. Estomaqué par ce choix de communication.